Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a veuˬ. 23 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 5. 23 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 5, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 646 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ. Ngaˬ ve canˇ paˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ awˬ pon hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ teˇ maˬ gu laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hk'e haꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ ve kawˆ htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve kawˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve hk'aw lo yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 23 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 5 htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ maˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ k'ai taˍ peuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ geh, yawˇ geh henˇ taˉ jawˬ taˉ leh a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw loꞈ-e ve chaw teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ ca taˍ uiˍ tuˬ awˬ pon ca guiˇ la ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te ca guiˇ la ve awˬ yanˇ k'o, saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ yawˇ geh laˬ ve yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laˬ tiˆ taw piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ laˬ tiˆ laˬ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ ve laˬ hkehˇ teˇ hpaˍ chaw, teˇ maˬ teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ. Zuhˬ ve, uiˍ ve, i ve, laˬ hkehˇ k'oˆ leh awˬ laˬ hkehˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ kaꞈ yuˬ laˇ leh, ca keu taw la ve, ca teh la ve naˉ. Yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ maˇ keu taw laˇ-oˬ, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui keu dawˬ tehꞈ k'oˆ leh laˬ tiˆ leh, laˬ hkehˇ keu ve liꞈ ma chi teh piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yawˇ hui dawˇ cawˇ ve, yawˇ hui heuˆ yuˬ gaˇ ve laˬ hkehˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o uiˍ lonˉ-e ve yuˬ ve, teˇ hpaˍ k'o chi suh suh ve yuˬ ve, teˇ hpaˍ k'o chi heuˆ-e ve yuˬ ve, teˇ hpaˍ k'o mehˆ g'euˇ hkehˇ yuˬ ve, teˇ hpaˍ k'o haˉ hkehˇ yuˬ ve, teˇ hpaˍ k'o tzuhˬ hkehˇ hk'e le chi heuˆ ve teˇ hpaˍ yuˬ ve, yuˬ-a leh keu dawˬ ve yoˬ ceˇ. Hkehˇ yehˇ chi heuˆ ve keu dawˬ ve, kawˆ ehˉ chi heuˆ keu dawˬ paˍ k'o, teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ, laˬ hkehˇ lonˉ uiˍ jaˇ ve keu dawˬ paˍ k'o, hk'a biˇ keu-a k'o maˇ jaˇ ve chi maˇ heˆ keu k'o, yuˬ haˍ dawˬ haˍ ve, chi hk'e te hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te yawˇ dawˬ peuˬ leh saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ mui-a ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ nawˬ meh laˬ hkehˇ chi heuˆ chi laˬ dawˬ tuˬ ve hkehˇ chi heuˆ chi heuˆ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh laˇ. Htaꞈ ma pa taw chi hui hui chi suh suh teˇ hpaˍ teh laˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ teˇ-oˬ, oˇ nawˬ hui liꞈ henˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ geh henˇ ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ leh chi hk'e te laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ taw laˇ tuˬ ve laˬ ngaˬ geh cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'aˬ ve htaꞈ keu dawˬ tuˬ ve le k'oˆ chi nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui leuˆ yuˬ ve hkehˇ awˬ hk'oˆ kawˆ awˬ hk'oˆ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi hui hui ve htaꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi hui hui ve htaꞈ biˇ tuˬ pon k'o hk'a biˇ g'a keu ve. Chi suh suh ve htaꞈ yuˬ k'o chi maˇ heˆ k'awꞈ keu dawˬ k'o naˍ hk'awˇ chiˆ ve, chi heuˆ ve htaꞈ yuˬ k'o chi maˇ heˆ ceh keu kaꞈ biˇ ve dawˬ maˇ bvuhˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ leh nawˬ hui te chehˇ ve kanˉ k'oˆ ve chaw, chi teˇ hkui nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo g'awˇ-a ve kawˆ hkehˇ chi htaꞈ shuˍ ve. Laˬ hkehˇ uiˍ jaˇ paˍ k'o, biˇ htaˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ g'a te keu pa taw, heuˬ jaˇ ve, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ ve, hkeuꞈ jaˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve laˬ hkehˇ k'o zuhˬ jaˇ ve pa taw, dawˬ haˍ dawˬ chawˇ k'ai ve, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o laˬ hkehˇ maˇ uiˍ ve pa taw, a ciˉ te kaꞈ biˇ ve, teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ-e ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve laˬ hkehˇ k'o hk'aw leh maˇ uiˍ ve pa taw, keu piˇ-a htaˇ biˇ sheˆ ve. Nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ hui g'awˆ taˍ ve, laꞈ sheh hk'aw g'awˆ ve nawˬ hui ve kawˆ hkehˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chaw teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh hk'aw lo kawˆ teˇ g'aˇ teˇ maˬ g'a shiˍ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ President Donald Trump, ngaˬ hui Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve President သမ္မတ lonˉ hpehꞈ ve Xi Jinping, ngaˬ hui UN ကုလသမဂ္ဂ ve General Secretary hpehꞈ ve Antonio Guterres, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ nyiˇ peˆ teˇ peˆ chaw maˇ jaˇ ve India mvuhˇmiˬ ve Prime Minister leh ဝန်ကြီးချုပ် lonˉ hpehꞈ ve Narendra Modi, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve Microsoft ve shaˍ hteˇ lonˉ Bill Gates awˬ hpawˇ miˇ ma k'o, ngaˬ hui Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'o Alibaba Group k'oˆ ve teˇ maˬ te leh Alibaba company htaꞈ te leh paw sha jaˇ ve Hehˉ paˍ shaˍ hteˇ lonˉ Jack Ma, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ shiˍ te leh hehˉ puiˉ hehˉ hk'aw lo awˉ k'aꞈ nu hawˉ chehˇ ve Chaw teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ, teˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw jaw te leh, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ leh lawˬ caˇ chehˇ ve lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ, venˇ k'awꞈ venˇ le lo veuꞈ k'aˇ keu keu peu peu tzuhꞈ tzuhꞈ keu keu te veuꞈ taˍ leh te toˇ te laˬ te toˇ chehˇ ve, nyi ma maˇ biˇ ve chaw g'uˇ paˍ chaw g'uˇ ma teˇ g'aˇ, chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 24 naˍ riˍ, 24 naˍ riˍ ceh tiˉ piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le, chaw mvuhˇmiˬ shaw kehˉ maˇ jaˇ ve, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, India ve maˇ k'oˆ, America ve maˇ k'oˆ, UN ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve shaꞈ hteꞈ lonˉ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ma paw sha ve maˇ k'oˆ, nuˇ hawˉ paˍ maˇ k'oˆ, lawˬ lehꞈ paˍ maˇ k'oˆ, chaw g'uˇ paˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 24 naˍ riˍ chi ve htaꞈ awˬ leuˉ g'a ve chaw maˇ cawˬ ve hk'e le, yawˇ leh g'a ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui chaw g'a hpehꞈ chehˇ ve k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ awˬ lawn, peu daꞈ awˬ lawn. Chi ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ lo g'a taˍ ve kawˆ hkehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ yaˇ uiˍ k'o uiˍ ve hk'e le, yawˇ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ cawˬ ve yoˬ. Lawˇ pa lonˉ pon leuˬ lonˉ te k'o, yawˇ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi maˇ hpehꞈ. Yawˇ ve awˬ lu liꞈ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ, yawˇ geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi k'ai ve hk'aw lo awˬ vuiˬ uiˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve. Chi pa taw uiˍ k'o, aˉ yaˇ uiˍ paˍ k'o uiˍ chaweh dawˇ nyi leh, maˇ uiˍ paˍ k'o, i chaweh yawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw yaˇ ve awˬ htaiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ hkehˇ kawˆ hkehˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kawˆ hkehˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo, Awˬ pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ g'a ve k'o, ngaˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ. Nawˬ ve a loˍ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Geˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw lo bon lawˬ ve, yawˇ g'a dawˬ ve kawˆ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma kawˆ le. Miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ pfuhˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ hpeh yuˬ leh, ciˍ yanˍ leh, tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ awˬ tan g'a dawˬ ve kawˆ, ca sha ve kawˆ maˇ heˆ, tuꞈ hkanˍ ve kawˆ hkehˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 20 hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ hk'aw lo ve kawˆ hkehˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yehˇ ve, ka tiꞈ shaˉ caˇ kawˆ hkehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te taˍ laˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˇ kawˆ chi ve awˬ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ha pa teˇ pawˆ g'a dawˬ chehˇ ve, jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a dawˬ chehˇ ve kawˆ hkehˇ hpehꞈ ve yoˬ. 51 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ, 51 pawˆ biˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 51, 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 51, 17 awˬ hk'aw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ-oˬ, nawˇ la leh tu la-oˆ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ taw piˇ taˍ ve ciˍ yanˍ ve kawˆ htaꞈ nawˬ g'a dawˬ taˍ peuˬ. Kawˆ oˇ ve htaꞈ nawˬ dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ nawˇ maˇ hteh hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve kawˆ, aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha a loˍ maˇ te, G'uiˬsha baˬ ve shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ yawˇ ve ciˍ yanˍ ve, nyi ma zuhˆ ve keu taˍ ve kawˆ taw piˇ ve ceˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. 116 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ, 116 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ yuˬ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Manˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo 116 pawˆ biˇ Chiˇ mvuh 13 awˬ hk'aw lo, ကယ်တင်ခြင်းခွဲ ဖလားကို ကိုင်ယူ၍ ထာဝရဘုရား၏ နာမတော်ကို ပဌနာပြုမည်။ Htaiˍ hk'awꞈ ve kawˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kawˆ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve kawˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh 23, tawehˇ 5 ve awˬ leh meuˇ teˇ taw k'o, ngaˬ ve kawˆ kaꞈ, ngaˬ ve kawˆ htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Neˇ maˇ Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ ve kawˆ hk'a biˇ keu laˇ ve k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ maˇ ve awˬ hk'aw lo အကျွန်ုပ်ခွဲဖလားသည် လျှံလျက်ရှိပါ၏. Ngaˬ ve kawˆ hk'aw biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'a biˇ keu laˇ ve leh, biˇ sheˆ ve k'oˆ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw, hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hk'oˆ keu laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ le. Biˇ a ve ceh maˇ heˆ, biˇ leh sheˆ ce la ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ 23 chi ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, aˉ hk'aw lo kaꞈ g'aw tcuh laˇ ve, bon yehˬ lo kaꞈ g'aw ve, Sunday school hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a heˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ cawˇ jaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aw leh, chi beuꞈ 23 chi ve htaꞈ awˬ hk'oˆ meuˇ lo ceh le, yawˇ liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Teˇ leh nyiˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ, yawˇ maꞈ poˍ maˇ hpehꞈ sheˍ, yawˇ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yawˬ ehˉ htaꞈ ca te luˬ la ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh, yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ ve kawˆ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha te laˇ ve tehꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ te ve, awˬ taw ehˉ shehˆ leh awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Gawˇliˇ yaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ g'aˇ peuˬ. Hkawˇ hkanˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ geh yawˇ maꞈ yaˇ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw ponˬ laˇ ve, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a tcuh laˇ ve, k'o yawˇ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ ngaˇ htaꞈ yaꞈ sheˍ g'aw k'ai ve nyi, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ htaꞈ ngaˬ htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ ngaˬ awˬ pon hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ teˇ maˬ gu laˇ ve yoˬ. Banquet g'aˇ ve chi teˇ hkui k'o caˬ suhˉ caˇ ve naˉ, caˬ suhˉ caˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ ve le. Muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ k'o muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ g'a leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, chaw kaˬ lo kaꞈ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca bawˆ kaꞈ, g'aˇ tuˬ ve awˬ bon, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ bon, g'aˇ leh pawehˇ te ve hti caˇ hti dawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hk'e haꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ ve kawˆ htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ naˍ maˇ shehˍ laˇ leh ngaˬ ve kawˆ htawˇ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a lehˬ yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ ve chehˇ kuiˬ hk'a leh chehˇ tcuh laˇ ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a sheˆ yawˇ htaꞈ piˇ laˇ ve, awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ taw ehˉ hkawꞈ hk'aw k'awꞈ nyi, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve leh nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh cawˬ taˍ leh, ngaˬ teꞈ chehˇ ve ceh sheˍ, ngaˬ teꞈ chehˇ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ ve yehˬ lehˬ ngaˬ ve yehˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve chi peu-eˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, hteˇ k'oˆ k'o suh-oˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ sheˍ. K'o, hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ te leh, Sawˉluꞈ ve awˬ maˇ paˍ g'a hpehꞈ ve, maꞈ yaˇ g'a te ve, g'a hpaw toˇ ve, maꞈ poˍ g'a te ve, maꞈ g'a bawˆ ve, jawˇmawˇ g'a te ve, hawˉ yehˬ g'a chehˇ ve le. Aˍbaˆshaˍlonˍ yawˇ htaꞈ hpfuhˇ leh yawˇ g'a hpaw-e ve, yawˇ heuˬ jaˇ ve, canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw sho g'a te ve taˍ leh k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ leh ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, shaˉ cheˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha htehˍ laˇ ve, yawˇ ve kawˆ hkehˇ hk'aw G'uiˬsha htehˍ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a dawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a dawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve hkehˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a keu laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui, yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpuˇ tcuh laˇ le, aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ ve le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a haꞈ yuˬ chehˇ le, daꞈ ve laˇ maˇ daꞈ ve laˇ hk'aˬ hk'e ve g'a haꞈ yuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ bon ngaˬ awˬ pon lawꞈ chehˇ ve, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'aw lo nawˬ hk'a biˇ keu laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ taw shehˆ taw pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Daˍviˆ ceh tiˉ maˇ heˆ. yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve kaꞈ, kawˆ hkehˇ teˇ g'aˇ teˇ maˬ ka taˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kawˆ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ sheuˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Kawˆ uiˍ ve i ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Shaˍ uiˍ k'o, biˇ tuˬ awˬ pon shaˍ maˇ chaweh g'a keu tuˬ yoˬ. Maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ k'o, maˇ uiˍ ve hk'a caweh keu ve k'o, hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, tehˆ daꞈ nyi tuˬ ve, eˍ daꞈ nyi tuˬ ve, a lo nawˬ ve k'o uiˍ jaˇ, ngaˬ ve k'o maˇ uiˍ, nawˬ ve k'o biˇ jaˇ, ngaˬ ve k'o teˇ tawehˬ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ g'a teꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ pon teˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ piˇ maˇ g'a ve hk'e le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Sawˉluꞈ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ leuˆ yuˬ-a ve maˇ heˆ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ leh ca hpehꞈ la ve, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, awˬ bon daꞈ jaˇ ve hk'aw ha lehˬ a k'a hpehꞈ g'a ve htawˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ g'a k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ hk'aˇ chaw sha ve maˇ heˆ, naˍ maˇ pfuhˍ laˇ-oˬ ve g'a hkanˍ ve kaꞈ, awˬ yanˇ maw chaweh, Sawˉluꞈ ve laꞈ hk'aw g'a ponˬ tuˬ g'a hpaw toˇ ve, maꞈ g'a bawˆ ve, shu geh g'a hpaw-e ve, laiˉ ceuˬ ve yawˇ g'a hpuˇ ve k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'o, awˬ pa Daˍviˆ a maˇ k'awꞈ shiˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hkawˇ k'o, yeˬ kaꞈ teˇ caˍ teˇ, kaꞈ teˇ caˍ teˇ, nawˉ pon kaꞈ hk'a leh cawˬ leh, lawˉ bon venˇ teˇ hpaˍ hk'a leh cawˬ leh, daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve hpehꞈ ve k'o le, Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ ceuˬ k'o hk'a sha sha hpehꞈ g'a ve, gu taˍ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve, g'a hpeˆ dawˇ ve, g'a te ve teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ. Bon kanˉ te chehˇ ve kaꞈ, teˇ co-e leh teˇ co-e kaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a te chehˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a suˉ yaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Aˉ yaˇ uiˍ ve i ve maˇ shuˍ daꞈ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ 12, 18 awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o tcuh yaˇ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ k'o maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o gu na-e piˇ puiˉ tuˬ, teˇ hpaˍ k'o chu htaꞈ ga piˇ puiˉ tuˬ k'oˆ ve laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ piˇ-a ve k'o, bon maˍ paˍ shuˍ-a kaꞈ kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ. Chaw maˇ shuˍ daꞈ ve kawˆ hkehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ maˍ laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ-a cawˬ sha hpawˇ kanˉ te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ liꞈ maˍ ve kanˉ te ve, yaˇ ehˉ maˍ ve, a ciˉ uiˍ ve a maˍ ve, university college teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve, uˉ peunˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, ngaˬ hui သမ္မတ lonˉ le president htaꞈ tanˬ leh le ဝန်ကြီး teˇ g'aˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, venˇ aꞈ g'a uˉ peunˍ ve, oˇ suhˉ aꞈ g'a uˉ peunˍ ve, hk'aˇ aꞈ g'a uˉ peunˍ ve, uˉ peunˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ. Hk'aˇ sheh cawˬ ve, hk'aˇ leh cawˬ ve, 100 yehˬ hk'oˆ ve hk'aˇ sheh cawˬ ve, 10 yehˬ hk'oˆ ve hk'aˇ sheh cawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'e le, sha hteˇ k'o sha hteˇ, lawˇ paˇ k'o yawˇ paˇ, yawˇ uiˍ k'o uiˍ ve, yawˇ cawˬ k'o cawˬ ve hk'e le, yawˇ awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hu leh yawˇ g'a te ve k'o, teˇ miˇ hehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve teˇ miˇ aꞈ uiˍ lawꞈ lawꞈ, yawˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ, yawˇ g'a hkeuꞈ g'a caˇ ve k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nyi htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve awˬ bon k'oˆ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, eˍ daꞈ tuˬ tehˆ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ. A shu yawˇ g'a hpehꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ g'a haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve. A shu yawˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh shu geh pawˇ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'e, Daˍviˆ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve yawˇ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh naˍ maˇ pfuhˍ laˇ-oˬ ve kaꞈ, yawˇ jawˇmawˇ maˇ g'a te sheˍ. Awˬ yanˇ teˇ nyi chi hk'awꞈ hpaˆ lehˬ, maꞈ yaˇ g'a te ve g'a hpaw toˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve yoˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve yaꞈ k'aw, sha ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ k'o, ngaˬ ve kawˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ tan yawˇ tehˆ maˇ g'a ve hk'e, yawˇ awˬ tan kaꞈ shu te laˇ maˇ g'a. Yawˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ kuˬ hk'anˇ leh awˬ tan te piˇ gaˇ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 18, 33 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ jawˇmawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ ve bawehˇ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e leh g'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ. Yawˇ k'oꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ Aˍbaˇshaˍlonˍ, ngaˬ yaˇ paˍ Aˍbaˇshaˍlonˍ, nawˬ awˬ tan ngaˬ g'a suh ve hk'e k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le. Ngaˬ yaˇ paˍ Aˍbaˇshaˍlonˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui Aˍbaˇshaˍlonˍ chi awˬ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hawˉ yehˬ htaꞈ veh leh, Daˍviˆ yawˇ hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, Aˍbaˇshaˍlonˍ chi tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ceˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Po htoˇ ve ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ awˬ tan a pa teh laˇ gaˇ caꞈ, a pa awˬ tan te suh gaˇ, nawˬ suh ve awˬ tan ngaˬ suh k'o hk'aˬ ma daꞈ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbaˇshaˍlonˍ htaꞈ piˇ taˍ ve kawˆ awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ leh meuˇ k'o chi hk'e hpehꞈ k'o, chi hk'e te k'o, chi hk'e hpehꞈ leh chi hk'e te suh tuˬ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve kawˆ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˬ ve pa taw hk'e te hpehꞈ k'ai ve. Oˇ ve htaꞈ Daˍviˆ yawˇ dawˬ gaˇ leh, Daˍviˆ yawˇ hpehꞈ gaˇ leh yawˇ awˬ tan ngaˬ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ kaꞈ, hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ g'a k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ kaꞈ, yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ nyi hk'aˇ suh ve law. Yawˇshehˍ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ, yawˇ htaꞈ maˇ caˇ leh yawˇ htaꞈ fuiˍ baˬ laˇ ve hk'e le g'a hpehꞈ a kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ yawˇshehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yawˇshehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hk'a dehꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ maꞈ poˍ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo cawˬ ve iˉ kaˆ oˇ ve gawˬ ehˍ g'a dawˬ k'o, hk'aˬ ma nyi ma sha naˍ tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw meuꞈ shiˉ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ iˉ kaˆ dawˬ gaˇ ve a shiˍ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ chaw k'ai leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ caw hoˉ a ve awˬ kaˬ lo k'ai leh iˉ kaˆ naˍ bawˬ ve iˉ kaˆ nyiˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la leh yawˇ htaꞈ taw piˇ kaꞈ, ngaˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ a shaꞈ tanˇ leh te ve ngaˬ hk'e te dawˬ hpehꞈ tuˬ le. K'oˆ gaˇ ve yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, yawˇ maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ kaꞈ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh na g'a piˇ ve awˬ hoˉ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ htaˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ leh baˆ leh fawˉ leh te ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'o, Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˇ hinˉ g'a ve pa taw, ngaˇ hinˉ g'a tuˬ yawˇ coˇ caˇ leh te ve hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve kawˆ yawˇ cawˬ taˍ ve, shu ve kawˆ htaꞈ ngaˬ hui ca htehˍ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui ve kawˆ htaꞈ shu k'awꞈ htehˍ la tuˬ maˇ loˍ. A shu yawˇ ve kawˆ htaꞈ yawˇ ka taˍ leh, biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ htaꞈ keunˍ ve kanˉ, hk'aˬ hk'e g'a chehˇ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ htaiˍ yawˇ hk'a leh chehˇ leh, a shu yawˇ htaꞈ keunˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ hpehꞈ ve chi pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e ve g'a hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, nyi hk'aˇ suh ha lehˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'aw leh, Daˍviˆ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon biˇ la tuˬ keu piˇ shehˍ hpaˇ chaw a shu le k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ keu laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve law. Awˬ bon awˬ shinˉ leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve. Yaꞈ pa taw awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ heuˆ a laˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ heuˆ a laˇ. Awˬ bon awˬ shinˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh paw sha leh g'a caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ taˇ nyi. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha ve, ngaˬ hui maˇ na maˇ gawˬ ve le. Awˬ k'o ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh g'a hpehꞈ, hk'aˬ hk'e ceh g'a caˇ kaꞈ nyi ma sha ve ha lehˬ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ htaw maˇ k'aˉ ve, maˇ luˬ maˇ sheˆ ve le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. K'o teˇ hpawˇ lo yoˬ law k'o, G'uiˬsha geh g'a tuˬ ve chaw awˬ bon maˇ heˆ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lehˬ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve kawˆ htaꞈ dawˬ keu peuˬ k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ca dawˬ keu a k'o, ciˍ yanˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve, haˍ g'awˇ ve, luˬ ve, shawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh g'a gaˬ la tuˬ ve, hawˉ ngaˬ hui ve kawˆ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma keu tcuh tuˬ le. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ awˬ bon ceh tiˉ yawˇ ve kawˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 9 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Saˍtanˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Yawˇbaˆ nawˬ geh teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ g'a ve hk'e k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ uˉ k'oˍ pui tuˬ heˆ laˇ. Nawˬ lehˬ yawˇ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ leh, mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ ceˇ caˬ teˇ hpaˍ biˇ la taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon naꞈ leh hk'a biˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, oˇ chi teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ chi teˇ hpaˍ Yawˇbaˆ yawˇ g'a ve, oˇ k'o, chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, 121 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ suh htaˇ htawˇ teꞈ chiˉ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ k'ai peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw nyi, yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, mawˇ jeˬ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ ve chi ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha geh g'a ve, k'o k'o chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ sho k'ai-oˬ kaꞈ, Yawˇbaˆ k'oˆ ve, Ngaˬ paw la kaꞈ awˬ k'o nyi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'o nyi te paw la ve teꞈ chiˉ maˇ yuˬ tawˆ la. Chi teˇ hkui hk'a mawˬ ve, hk'a cawˬ ve, hk'a shiˍ hk'a puiˉ ve, hk'a g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 30 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Laˍbaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Yaˍkoˆ yawˇ geh lo gaˬ la ve htaˇ, yawˇ chi, yawˇ ceˇ paˍ caˍ maˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon g'a maˇ ve, nawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ awˬ bon chi g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 39 ka naˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ htaˇ, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ hk'a chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, g'aˇ hteꞈ mvuh la ve, g'aˇ htaꞈ paw sha la ve, Pawˇtiˇhpaˍ teˇ meh yawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a htawnˍ hk'aw uiˍ la mvuh la ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ awˬ pon te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yawˇ Daˍviˆ yawˇ k'oˆ ve, Yawˇshehˍhpaˇ teˇ g'aˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ htaꞈ biˇ ve hk'e, yaꞈ nyi yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, jawˇmawˇ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ ve, yawˇ hk'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ mehˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ paw la htaˇ awˬ k'o nyi paw la ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui hpeˆ dawˇ leh ngaˬ hui kanˉ te leh awˬ chawˇ paˆ te leh ca leh te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a g'a ve, hk'a cawˬ la ve, hk'a hpehꞈ la ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˆ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha keu laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha geh lo aˬ htoꞈ ma ve k'awꞈ g'a puiˉ le k'o, G'uiˬsha geh lo G'uiˬsha ve hkeu ve nyi ma zuhˆ ve te luˬ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a puiˉ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 6 12, 13 awˬ hk'aw lo nyi ve yanˇ htaˇ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi leh haiˬ jaˇ leh G'uiˬsha ciˍ yanˍ tuˬ dawˇ nyi htaˇ, Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve kawˆ htaꞈ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a dawˬ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ suhˍ k'ai taˉ peuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 19, 23, 29 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraꞈ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haiˬ jaˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve kawˆ htaꞈ yawˇ hui g'a dawˬ leh, yawˇ hui ve kawˆ lehˬ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ tuˬ ve haiˬ ve htaꞈ te ve pa taw, mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh toꞈ baˬ ve, mehˉ k'ai ve, luˬ k'ai ve, shonˇ k'ai ve, chaw teˇ meh, yehˬ teˇ meh, ceˇ paˍ caˍ ma teˇ meh, suhˆ cehˬ hawˇ cehˬ miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ciˍ yanˍ leh toꞈ baˬ tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui hpfuhˆ leh G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh ponˬ laˇ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ meh. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ awˬ pon k'o hk'a peu-eˬ ngaˬ beuꞈ jaˇ. Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ maˇ loꞈ-e tcuh. Nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh maˇ loꞈ-e tcuh ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ. Oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ ve kawˆ htaꞈ g'a dawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o Daˍviˆ kaꞈ g'a dawˬ ve, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ maꞈ bawˆ cawˇ kaꞈ maꞈ maˇ bawˆ-e leh aˉ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ poꞈ oˇ liˇ yaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍdaˍsheˍbaˆ htaꞈ mawˬ leh yawˇ haˉ chaw te ve yaˇ hu la ve shiˍ leh, awˬ hpawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ leh yawˇ geh k'awꞈ chehˇ tcuh maˇ chehˇ leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo suh tcuh leh yawˇ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ heuˆ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw, Baˍdaˍsheˍbaˆ geh haˉ chaw te leh paw la ve yaˇ chi htaꞈ kaꞈ suh tcuh ve yoˬ. Daˍviˆ yawˇ g'a dawˇ haˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le tehꞈ k'o, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ miˇ ma maˇ jaˇ hk'e yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ daꞈ. Yawˇ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ dawˇ cawˇ leh g'a tuˬ awˬ pon naˍ taweh te leh heuˆ piˇ ve. Chi ve htaꞈ Taˍmaˍ ve awˬ viˉ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ k'awꞈ shiˍ leh k'awꞈ beuꞈ jaˇ ve pa taw, Aˍmaˍnoˍ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ yaˇ paˍ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ leh k'awꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Aˍbaˆshaˍlonˍ k'awꞈ hpfuhˆ leh yawˇ hawˉ yehˬ awˬ maˇ chehˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ chi chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hawˉ yehˬ htaꞈ baˬ taˉ leh g'a hpaw toˇ ve kaꞈ Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpu taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te cawˇ kaꞈ te gaˇ kaꞈ yawˇ te maˇ g'a taˉ. K'oˆ gaˇ ve Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha naꞈ laˇ leh uiˍ la mvuh la ve awˬ bon htaꞈ yawˇ g'a dawˬ ve hk'e le, luˬ ve sheˆ ve ciˍ yanˍ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui kawˆ hkehˇ k'o keu laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui dawˬ gaˇ ve mehˬ ve awˬ g'uiˬ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ dawˬ gaˇ ve hk'aˇ jaˇ ve tcuhˉ jaˇ ve hpeh jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ na ve laˇ maˇ na ve laˇ k'oˆ ve hk'oˆ lo cawˬ ve pa taw, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ sheˆ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha keu laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ chi awˬ lehˬ hk'a biˇ keu laˇ ve maˇ heˆ, sheˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Sheˆ chehˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'a k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Yonˍ yaꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ tuˬ, shu htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ, pehˬ piˇ tuˬ, ha k'aˉ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kawˆ awˬ hk'aw lo biˇ leh teuˇ leh hk'a biˇ hk'a sheˆ teh tuˬ awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ ve kaꞈ, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ. Chi pa taw Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ la-oˬ, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ-oˬ, yawˇ ve hawˉ yehˬ kaꞈ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ lehˬ, aˉ poꞈ k'o k'aw chehˇ ve law. Chi pa taw ngaˬ bon yehˬ te tuˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve nawˬ taˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ G'uiˬsha chaw Naˍtanˍ geh k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ hto piˇ ve, te maˇ hpehꞈ. Nawˬ bon yehˬ te maˇ hpehꞈ. Nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ceh nawˬ ve bon yehˬ htaꞈ te hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve law. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 7 teˇ leh 2, 8 tehꞈ 16 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ g'a k'awꞈ mawˬ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ bon yehˬ k'awꞈ te ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ bon yehˬ te tuˬ awˬ pon Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yawˇ g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu teh taˉ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ te tuˬ awˬ pon ngaˬ lehˬ shi 1000 cawehˬ leh hpu 10000 cawehˬ ca teh taˍ peuˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, tsuhˇ nyi maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ maˇ jaˇ ve kuiˇ leh shon teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ca teh taˍ peuˬ. Suhˆ leh haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ leuˉ g'a k'awꞈ ca htehˍ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Chaw Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ Daˍviˆ k'oˆ piˇ ve, yawˇ g'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ pon yawˇ fuiˍ teh ve ca nga ve mehˆ le shi kaꞈ 1000 cawehˬ, hpu 10000 cawehˬ. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e k'o hpu k'oˆ ve chi, hpu k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi haˉ pui shiˍ hk'e ceh kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ yuˬ leh, yawˇ G'uiˬsha awˬ pon hk'a dehꞈ tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, oˇ ngaˬ lehˬ biˇ lawꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ la le. Yawˇ ve awˬ chawˇ Yawˇnaˍtanˍ htaꞈ dawˇ nawˇ la ve, yawˇ g'uˇ suhˍ jawˇmawˇ te taˍ ve Sawˉluꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ la ve, Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ a shu cawˬ sheˍ le tehꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ lehˬ Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˍshehˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ law tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, nawˬ awˬ pon Sawˉluꞈ ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ g'a ngaˬ geh teˇ geh hawˉ yehˬ hk'aw teˇ nyi le teˇ geh g'a mui caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Sawˉluꞈ k'oˆ ve chaw yawˇ ve awˬ pfuhˍ kaꞈ hpehꞈ ve, yawˇ ve canˇ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te piˇ g'a ve hk'e le, g'a keunˍ ve hk'e le hk'a biˇ awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o Daˍviˆ yawˇ ve kawˆ hkehˇ k'o, biˇ sheˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ a hk'e le maˇ hpehꞈ tcuh leh, G'uiˬsha awˬ pon, loˍ ve chaw awˬ pon, ha k'aˉ piˇ chawˇ ve chaw awˬ pon, g'a keunˍ g'a cawˇ ve chaw awˬ pon, yawˇ hk'a dehꞈ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e te ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh chaw maˇ maˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a piˇ, maˇ maˇ piˇ, shu htaꞈ ga piˇ, hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ maˇ g'a ceˇ. Chi pa taw Mother Teresa k'oˆ ve, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi tanˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ hui loˍ haˉ jaˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw, Yawˇ hui loˍ htaˇ hk'aˬ loˍ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh tuꞈ hkanˍ ve tehꞈ shiˍ ve pa taw, shu loˍ a k'oˆ laˇ k'o piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ tehꞈ chaw Mother Teresa k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ha k'aˉ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve k'oˆ ve chaw, maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ law. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 17 leh 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ g'a k'awꞈ mawˬ ve, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ leh, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a dawˇ law tuˬ, yawˇ hui htaꞈ taw piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ha lehˬ, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ awˬ pon awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a dawˇ law tuˬ, yawˇ hui htaꞈ taw piˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ maˇ chaweh te tuˬ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chaweh piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ taw piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui daꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ-oˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ taw piˇ-oˆ. Must be. Maˇ te maˇ hpehꞈ chi ve awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve, daꞈ ve kanˉ te ve chi teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˇ suh teˇ nyi le g'aꞈ yuˬ teˇ chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo 100 g'aˇ k'o 90 g'aˇ-oˬ, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te caˇ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, 100 g'aˇ awˬ hk'aw lo 90 g'aˇ chaw, teˇ nyi pun teˇ nyi a shaꞈ teꞈ leh g'a caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. K'o cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw kawˆ hkehˇ hk'a biˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ga piˇ, tanˇ piˇ, pehˬ piˇ k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yaw taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yehˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, 16, 16 tehꞈ 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ yehˬ lonˉ yehˬ ma lonˉ goˍ daˍ lo naˉ, suhˍ to lonˉ uiˍ jaˇ ve hk'a biˇ te hpoˆ leh, yawˇ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ shaw hpoˆ ve, shu aꞈ piˇ tuˬ yawˇ maˇ dawˇ nyi. Goˍ daˍ lonˉ uiˍ jaˇ ve yehˬ lonˉ te leh yawˇ ve hk'a biˇ shaw hpoˆ tuˬ dawˇ nyi ve, nawˬ ve co ha, nawˬ ve a shaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ ve tawˇ pa haˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ maˍ ve. Luˉkaꞈ lehˬ 16 ka naˉ 19 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo nyi ve naˉ, teˇ nyi le hpa nyi naˆ meuˉ lehˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpa nyi naˆ meuˉ lehˬ ve veuˬ leh hpui law awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ hk'a biˇ te leh, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve htawˇ, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ htaꞈ g'awˇ caˇ tuˬ ve Laˍzaˍruˆ teˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ, caˍ piˇ tuˬ, feuˉ piˇ tuˬ, gu piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ maˇ dawˇ nyi ve shaˍ hteˇ lonˉ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 18 ka naˉ 18 tehꞈ 25 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon chi hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw chi kaꞈ mehˆ hpfuhˇ dehˬ te leh k'oꞈ-e ve, yawˇ geh lo cawˬ ve paw sha ve awˬ ceuˬ, yawˇ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 teˇ tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo laˬ leh hkanˍ suh tuˬ awˬ pon gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo hpanˍ k'ai htaˇ, Saˍkehˇ meh ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ k'o oˇ hk'e maˇ heˆ. Bon g'a maˇ g'a maˍ sheˍ, yawˇ htoꞈ ma k'oˆ le, mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ tuˬ ve, shu aꞈ ga piˇ tuˬ ve, daꞈ ve kanˉ te tuˬ ve, heˍ caˇ ve cawˬ k'o kaꞈ ngaˬ awˉ pui k'awꞈ shehˍ tuˬ ve k'oˆ le, yawˇ ve nyi ma k'awꞈ pa leh yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ piˇ g'a ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve hk'e le. Maˍkuˆ liꞈ 12 ka naˉ 41 44, awˬ leh meuˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ leh bon yehˬ hk'aw lo hpu taˇ keu ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi leh, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hpu taˇ keu ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ lehˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ leh keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mehˇchawˇma chi yawˇ hk'a cawˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ ve kaꞈ yuˬ laˬ leh keu ve yoˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 6 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ hk'a cawˬ ve caˇ tuˬ tanˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ caˇ tuˬ tanˇ caˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 3 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh la paˇ neˇ yoˬ. Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw hkeˍ tuꞈ paˍ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi naˍ ma hawˉ teˇ kawˆ yuˬ leh dawˆ leh yawˇ hkui sheh shehˍ piˇ ve, naˍ ma hawˉ shehˍ piˇ ve hk'aˬ ma hpfuhˇ le, 300 hpfuhˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ yaˇ miˇ ma chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ leh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi ha k'aˉ leh tanˇ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ, pehˬ piˇ tuˬ, daꞈ ve kanˉ te tuˬ, awˬ bon cawˬ ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha awˬ pon piˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ pon tanˇ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve biˇ sheˆ peuˬ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo, awˬ bon k'awꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yonˍ yaꞈ e tuˬ G'uiˬsha maˍ laˇ taˍ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ co-e yoˬ k'o, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ Bill Gates leh Melinda Gates awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ suh k'o yawˇ ve paw sha jaˇ ve chi teˇ hpaˍ yawˇ ve yaˇ miˇ aꞈ awˬ shinˉ maˇ piˇ ceˇ. Teˇ pehꞈ teˇ moˍ kaꞈ maˇ piˇ awˬ shinˉ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ, lehˬ chi a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ leh chaw teˇ g'aˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon tanˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Covid 19 taˆ la, a naˍ cawˬ la htaˇ kaꞈ, yawˇ 85 laˬ tanˇ leh, ga k'ai te k'ai peuˬ ve k'oˆ gaˇ ve a, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ tanˇ g'a ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw teˇ meh yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 38 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh ha lehˬ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ tanˇ piˇ tuˬ, hk'a biˇ piˇ tuˬ, chi k'awꞈ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ, hiˉ keu, nyiˇ keu, hiˆ keu, nyiˇ keu leh hk'a biˇ cuˇ ehˍ k'awꞈ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, biˇ sheˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ, biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon k'awꞈ hpehꞈ ve le k'o, shu awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ taˉ laˇ ve, Daˍviˆ kaꞈ yawˇ g'a ve biˇ sheˆ ve awˬ bon chi shu htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ k'oˆ chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Mother Teresa lehˬ, cawˬ buˉ ma lo Mother Teresa yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Piˇ ve, tanˇ ve, pehˬ piˇ ve, pehˬ yehˇ ve, hk'a shuˍ piˇ ve, ga piˇ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Piˇ ve, tanˇ ve, ga piˇ ve cawˬ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ loˍ aˬ coˇ aˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ nyi loˍ chehˇ coˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve chaw, piˇ ve, tanˇ ve, ga ve teˇ hpaˍ i jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ 100 g'aˇ shawˍ naˉ, chaw yaˇ 100 g'aˇ awˬ hk'aw lo 20 g'aˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve 80 g'aˇ teˇ hpaˍ caˇ cawˇ ve yehˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, chaw 20 g'aˇ geh hpoˆ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw 80 g'aˇ chi awˬ, 80 g'aˇ awˬ pon yawˇ ve caˇ tuˬ yehˇ tuˬ maˇ cawˬ. Oˇ 20 g'aˇ awˬ pon ceh ve aꞈ, maˇ lawˬ lawˬ e te leh, meuˇ gu ha gu te caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, pehˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve maˇ cawˬ k'o, loˍ ve cuˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ pehˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve cawˬ k'o, loˍ ve cuˆ ve chaw maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ awˬ co-e htaˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ ve G'uiˬsha awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ kawˆ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ piˇ g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi awˬ co-e hk'aw lo kaꞈ, shaˍ hteˇ lonˉ le, Bill Gates hui htaꞈ taˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tanˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve shaˍ hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ uˉ zawˬ zawˬ hui hk'e, uˉ awˬ kuiˬ hui hk'e ve le, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh maˇ hteꞈ g'a ve shaˍ hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hiˉ shehˉ awˬ meunˍ shehˉ tanˇ leh ngaˬ hui chaw chi ma ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha keu laˇ ve chi, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˬ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui geh loꞈ la chehˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ a kaꞈ yaꞈ piˇ Daˍviˆ hk'e le, ngaˬ ve kawˆ hkehˇ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, biˇ sheˆ ve awˬ bon chi shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˇtehˍdiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ shehˍ hpaˇ John Wesley, yawˇ Charles Wesley k'oˆ ve yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. John Wesley yawˇ Mehˇtehˍdiˆ htaꞈ awˬ moˍ htaꞈ taˍ te ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a leh, haꞈ shaˉ g'a ve hk'e le, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ, haꞈ shaˉ g'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tanˇ piˇ-a k'oˆ ve chi, Wesley ve, John Wesley ve yawˇ ve mawˇ htoꞈ yawˇ vawˆ ciˇ taˍ ve, a shaꞈ teꞈ k'o hk'a haꞈ shaˉ g'a ve hk'e yawˇ hk'a leh haꞈ shaˉ. Peuˬ k'o haꞈ shaˉ g'a ve hk'a peu-eˬ chi htaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ ga piˇ-a k'oˆ ve chi yawˇ ve mawˇ htoꞈ hpehꞈ ve. Yawˇ Oxford University awˬ hk'aw lo yawˇ henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ yawˇ hui awˬ co-e teˇ k'o haˍ ve pa taw le, yawˇ 100 pa ve 30 paoˍ naˉ, paoˍ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇ hpiˉ laˬ ve hpu paoˍ 30 g'a k'o, yawˇ 28 paoˍ yehˇ ve ceˇ. Nyiˇ paoˍ chi htaꞈ shu htaꞈ ga piˇ ve, maˇ heˆ k'o haꞈ shaˉ leh shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ mawˬ la leh yawˇ kanˉ te htaˇ 100 g'a ve, 120 g'a ve, 150 g'a ve, 300 g'a laˇ kaꞈ, yawˇ 28 paoˍ tiˉ yehˇ ve, awˬ leuˉ chi awˬ haꞈ shaˉ leh loˍ kuiˬ lo yehˇ ve kanˉ chi htaꞈ te leh, mehˉ teˇ deˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ yehˇ cawˇ ve awˬ leuˉ yawˇ maˇ yehˇ. Yehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ leuˉ maˇ cawˬ, chi ma caˇ k'o chi ma tiˉ peuˬ ve yoˬ. K'o chi ma peuˬ ve awˬ leuˉ k'o yawˇ hk'a leh haꞈ shaˉ ve, haꞈ shaˉ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma peuˬ le k'o, tanˇ piˇ tuˬ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh awˬ moˍ tcuhꞈ aꞈ kawꞈ paˍ hpehꞈ k'o yawˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve lehˬ maˇ heˆ naˉ, laˬ naˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ ve yehˬ lonˉ cawˬ ve. Nawˬ ve yehˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpu hk'e teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi htaˇ, yawˇ ve laˬ naˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpu hk'e awˬ hk'aw leh, yawˇ awˬ caˇ tuˬ ve luˉ k'u naˉ, zonˇ hk'e yeˇ, ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o zonˇ hk'e yeˇ k'oˆ ve, teˇ paˆ k'o hk'aˬ e ve teˇ paˆ k'o luˉ k'u nyiˇ caˇ tuˬ ve kaˇ laˇ chi awˬ hk'aˬ te nyiˇ caˇ ve pa taw, hpu te taˍ ve luˉ k'u teˇ ceh laˬ naˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Bristol venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ nyi kaꞈ oˇ kaˬ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve law k'o, luˉ k'u chi ve teˇ ceh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ ve yehˬ lonˉ nyiˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ lehˬ, hpu luˉ k'u nyiˇ ceh ceh cawˬ taˍ ve yoˬ. Htoˇ nawˬ mehˆ awˬ meh hk'e ceh bvuhꞈ leh shaˍ lonˉ chi hk'e ceh ceh hpehꞈ ve awˬ htaˇ maˇ htoˇ nawˬ mehˆ chi maˇ teˇ cawˬ ve le. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ ve, meuꞈ ve, tuꞈ ve, hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ awˬ hk'a leh ngaˬ loˍ cawˇ ve awˬ leuˉ ngaˬ hui maˇ loˍ loꞈ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ma ma vuiˬ keu leh yehˇ ve awˬ, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Loˍ paˍ piˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ leh, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ caˇ. Yawˇ loˍ ve ceh yawˇ cawˬ ve, hk'a g'a ve hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ ve, hk'a haꞈ shaˉ ve hk'a peu-eˬ yawˇ bon te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, taˇ ca maˇ k'oˆ g'a ca ve yoˬ. Taˇ haꞈ shaˉ maˇ k'oˆ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon chi awˬ biˇ biˇ leh sheˆ e ve k'o, shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ tuˬ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve kawˆ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kawˆ kaꞈ biˇ sheˆ leh, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh chiˇ aꞈ veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.